Noson lle mae'r dasg yn anferthol a noson pan mae'r gôl gyntaf yn mynd i fod yn bwysig neilltuol. Yna mae honna mewn am gychwyn ac yn bwysig. Conor Roberts yn gwneud be nath o mor aml yn y cymal cyntaf ac mi fydd Sana yn rhyw feddwl y dylefo wedi rhoi diwedd ar obeithion y Seintiau mor gynnar ar funud gyntaf. Daniels. Hyn yn well o lawer, mae hawlio bod na lawio. Ac mae na VAR heno, oherwydd pa gystadleuaeth ydy hi Sadiq. Mae honna'n bas gyflym sydyn, ond ddim cam sefyll. Mae rhaid i'r ergyd fynd fewn. A mae'n taro'r hwyd ochr, ac unwaith eto pasg ar dacl o'n i'n feddwl oedd angen i daclo fo, nath o ddim. A dyna sut ydych chi'n troi am ddiffyn yn ymosod. Ie, wel am basg yn Sadiq chwarae teg. Da ni'n meddwl amdano fo fel chwaraewr sydd jyst yn mynd ar ben ei hun na. Oedd o'n gweld y weledigaeth yn berffaith, pwysau perffaith ar y bas. Ac yr un peth yn amddiffynol, dwi'n gweld hon eto. Dwi'n yn siŵr o sôn yn lawio. Lwc hynna. Sgwch ar y lle. Feddyliodd am ergydiau mewn pasiad Sana. Sana mewn. O, mae'r ergyd yn cael ei gwiro. Yn cael ei tharo gan Sadiq. Ac os oeddwn ni'n deud bod y Seintiau wedi cael dipyn o lwc, fe gawson nhw anlwc fanna. Y gwiriad yn ei chymryd i heibio i Conor Roberts. Ac ar ôl 19 munud a ddawol dim mwy, mae Häcken ar y blaen o gol i ddim. Ie, gol gyntaf gêm wythnos dwytha, dyn yma efo foli, techneg yn dda wythnos dwytha, a techneg yn dda unwaith eto. A da ni'n sbio fama, o ran maint, Mariet ddim yn mwyaf o ran amddiffynwr canol yn golygu efallai bod o'n cweit yn gallu neidio'n ddigon uchel i gael digon o bellter ar y peniad. Ac yn amlwg y gwiriad sydd yn golygu bod hon yn mynd i fewn. Siom i'r Seintiau sydd wedi dechrau'r gêm yma'n ddigon da. A pan ti'n ildio hyn, bach yn slopi, jyst yn adio at y Siom yn dydi. Mewn eto at y sgoriwr Sadiq. Mae o'n gry, mae'n dwyllodrus, oedd y coesau'n ddigon. Ac mae Roberts yn cwyno bod yr ergyd wedi cael dod mewn. Ond mae o'n arian byw o chwaraewr, a mae hefyd ni'n bach cry. Daniel. Davies. Clark, gwell. Mae angen i Clark ddod fwy mewn i'r gêm. Mae'n mynd yn ardderchog. Pasg, ddylai fod i tanio. O, smonach llwyr. Nath o bopeth na ddylai fo wneud. Falle dylai fod i taro i tro. Cyntaf i gael y cyfle gorau. Wedyn oedd o'r rhwng dau feddwl neu be. Ond cyfle gorau'r gêm o bellffordd i'r Seintiau Newydd. Chwarae mor dda gan Ben Clark. O'n i bron, swn i'n gallu, swn i'n sgrechian iddo fo basio. O'n i'n meddwl sef o'n ysgoi, ond wedi meddwl... O, mae yna gamgymeriad i cael ei wneud, mae Clark di argydio nerbyn y golwr Williams mewn eto. Os ag Egos Motin fanna, nagos bydd y dyfarnwr. A'r bachgen a flawr o Josh Daniels. A be yn y byd sydd wedi digwydd i'r Seintiau Newydd, dyna chi'r funud a hanner gorau ganddyn nhw o ddigon. A maen nhw am ddod eto. Sawl un yn disgwyl, angen pel dda, oedd angen yr arbediad. Dyna'r golwr o'n i'n sôn amdano fo. Ddylai fod i tynnu honna nôl. Dylia, da ni'n gweld hon unwaith eto. Falle bod ni'n gweld Häcken just yn llacio dipyn bach. Bod nhw'n meddwl bod pethau chydig bach yn rhy hawdd am gyfle. Mae rhaid sgorio, mae'n meddwl syml o hynna. Ni'n gweld dim cicio'r smotin yn fama o gwbl. A hon oedd y croesiad lle, mynd amdani hi nath o. Pasg. Bel mewn ar peniad, yn un da gan Brobl i fod yn deg ar draws. A mae yna bendantrwydd yn hynny, a mae hynny yn tanlinellu natur wahanol chwarae'r Seintiau yn yr ail hanner yma. Ie, o bosib, gwrthwynebwyr yn cysgu chydig bach o ran pasg. Dwi'n meddwl bod nhw'n parchu pasg yn ymosodol, felly fod i'r dyn maen nhw'n gadael yn rhydd. Da iawn gan Daniels. At yr eilydd Holden. Sislevich. Sy'n gallu tanio, mae honna'n wych
Yna gyfle fan hyn ac mae'r golwr wedi gorfod gwneud arbediad efo'r ergyd gan Baker, ond oedd hwnna'n symudiad da rhwng y ddau eilydd. Wel, am symudiad am bas gan Sislerich, wir. Mae'r weledigaeth i gyntaf i weld yr hediad gan Baker a wedyn y pwysau yn berffaith gan efo chwarae teg. Chydig bach mwy na hanner cyfle, ond yn gyfle arall mae rhaid i chdi gymryd. Davies eto. Mae Williams yn bod yn brysur esto mlaen fel eilydd. Holden, hwnna'n bas hyfryd! A chwarae teg i Baker am yr eildro. Mae rediad o yn gampus. Rediad mor dda, mor glyfar. Yn dechrau allan, a wedyn jyst dod tu fewn bron ar yr ochr dywyll i'r amddiffynwr. O ddim cweit yn siŵr lle oedd o. Anodd iawn i gadw, wel, i gael unrhyw beth ar y bel oherwydd chwarae teg. Mae Tibo jyst yn cael ei gorff, jyst i olygu bod Baker ddim yn cael y foli yn glir ac yn lan. Camara. A faint wedi bod ers sy'n Seintiau gyffwrdd y bel, dydych chi. Dyn ni mewn i'r amser ychwanegol. Os na rhywbeth disglair ar y diwedd o, mae'n ormod o len fanna. Hyfryd, hyfryd. A'r eilydd Sonco sy'n sgorio. A dyna oedd adeiladu amyneddgar iawn at gol. Ie, chwarae teg, a mae'r gol yn dod gan fod Williams oedd ar y cae di brifo. Dwi'n meddwl y fe 11 ar y cae fysa'r Seintiau wedi bod cweit mor ddifn yn hwyr yn y gêm. Ond ta waith, fel a oedd i, a Sonco wedi cael cwpl o gyfleoedd yn dod. A ddim di edrych yn glinigol dros ben, ond nath nhw weithio'r bel ar draws y cae, un ochr i'r llall am y neddgar dros ben. A wedyn, unwaith maen nhw'n cyrraedd y safle yma, ti'n gweld ti'n gata postyn pella dim cam sefyll. Pawb yn meddwl bod yr ergyd yn dod i thynnu nôl. Chwarae teg y cyffuriau cyntaf yna, lle mae jyst yn disgwyl amdani, jyst yn agor y lle i fyny. Felly ni'n cuddio'r ffaith i bod nhw'n heiddi gol arall o safbwynt sut maen nhw wedi perfformio dros y ddwy gymal. It played out how we thought it was going to play out. You know, they're a very good team. You know, you look at it, and as good as they are, they scored deflection, you know, early on in the game, and then it's really, you know, it's really tough. It's an uphill battle anyway, and it was an even tougher uphill battle. You know, I thought we acquitted ourselves very, very well. The players stuck in, and we had some opportunities second half to score. You know, and you know, but they're a very good team. So you know, I can't be disappointed in the effort and that all the players give.